Matetiky zegny olo voalohany tianao, camaradinao, olo ampianao, namanao depuis longtemps. Azonao, namanao depuis long terme, namanao fa ela we. Regny camaradinao regny mihitsy. Ndro mavita mandeha mamoroko anao, première lista ndraiky olo voalohany tsy mankaty anao ambony tany ty. Azonao. Maro raha teraka jalousie io. Izo matetiky raha tsy ampoizinao. Matetiky olo namantegna fo fait fahavalontegna. Zegny mahatonga za hitanareo io. Za ko mandeha migaka toaka. Za ko mandeha miboaboaka karaha igny. Za ko mandeha toilette. Za ni pôdy avy tagny. Za netaverana ka ni biagna tio. Za fa tsy migaka igny. Azonao. Fôtony nagnino maro zegny camarade hypocrite. Camarade vorondolo. Camarade 5 mitouche. Camarade ratsy toetry. Ro io tsy faly bonheur-antegna fa faly mahita tsy azonareo onogno. Par exemple, anao zao ty manambady. Misy problème de couple. Anareo agnatin'ny tokantragno. Isan'andro anao mitseky, isan'andro anao mitomoagny, isan'andro anao tra problème nao. Après 2 semaines fo nisananareo ndraiky lehilahy igny, zahavanao izy fa vadiagna fa zahavanao izy fa roro ndraiky camaradinao lasa vadiagna raiky. Nefa meilleur aminao, le camarade vorondolo, anao amizay magnontany adrako. Anao olo fitatraiky problème naka. Anao maregny jalinaka. Saikinao niaraka tamin'ny lelanaka ozy anao. Tampoko raha ny volagniny camaradinao igny teo. Hoe izy io koa zy camaradinao ty problème rao tsy problème naka ozy. Raha mahazonao tsy mahazo za ozy. Zegny raha volagniny. Tsy azonareo olo misy namagna mahavita koragna karaha zegny. Zegny mahatonga ialao namandratsy. Namanao izy koa chaque fois anao mahazo raha izy hitanao misoranazy izy tsy ravoravo jalousie. Fa iala lavitra ede. Fôtony na tianao na tsy tianao. Tsy maintsy ho hitanao fo zegny chatany lehilahy camaradinao io. Za ty mahita raha karaha zegny. Par exemple, za joti, za zany nahazo iPhone 15 Pro Max. Zegny. Karaha ty tomoagny. Amin'ny tompo. Félicitations ma chérie. Tsara. Voaliagna zegny. Karaha olo raiky tay tsy haiko, karaha olo tiangery tsy haiko, karaha olo nidona ampahoriagna tsy haiko. Mba tagnako ninakafo tanao direct amvolagna zegny sorcière maty io. Tagnako ninakafo ozy. Azonao, ro camarade ro mila mitandrigny drako fôtony atsika olombelogno zegny matetiky actatsika zegny miteraka problème. Reto eby zany raha mahatonga olo tafy jalousie anao. Azonao. Ambarambarako eto raha ty amizay mbo misy afaka ievitenao izy. Premièrement tokantragno. Atsika amizay zany ikoragna le antony mahatonga le olo jalousie atsika. Ity aby zegny antony mahatonga camaradinao jalousie anao. Za matetiky mivolagna anareo. Anareo aza koa manambady. Atao vafady mitondra camarade viavy agnatin'ny tragno. Na camarade lehilahy. Mbola possible rô ndraiky lehilahy tafikotrokotro karaha ty tafilely ary. Azonao. Dikan'zegny camarade ialao lavitra izy koa anao manambady mitondra camarade an-tragno. Zegny koa mahatonga irany anao koa manambady. La miégène. Anao koa manambady. Tandrema camarade. Tandrema camarade. Hiro io mampisarabady. Hitanao mahatonga lira igny magnano karaha zegny. Fa avy amin'ny raha karaha zegny. Azonareo. Matetiky iro io camaradinao ndesinao an-tragno. Anareo ndraiky lehilahinao mifampikoragna. Mifampibizobizo devant ny masinazy. Mifampitolotologno. Mifampitrapatrapatanagna. Za tsy mahazo fitiavagna karaha igny anao mahazo fitiavagna karaha igny za mizanao. Anareo mifampitrapatrapatana, anareo mifampikidikidy, anareo mifampizaza, anareo mitsikitsiky, anareo mifampiorokoroko, fagnano goûter langue devant ny masinakaha. Azonareo? Za zegny
Koko zoknakana Andry. Zazin tsy mety ravoravo mahita nareo roa mifankatia mifampiorokoko mifambizibizo fotony za célibataire tsy maintsy sofo karanakaza tsy maintsy mafana foko satria ino mampafana fonaka mahita nareo mifankatia zany raha farany tsy tantoko satria za célibataire za tsisy lehilahy papa tsisy lehilahy mpapafana za mantsanga tsisy lehilahy mpapafana za aligny za célibataire du coup za zegny miteraka jalousie ratram-ponaka zegny mahita nareo mifampiorokoroko mifampimonononony sogny devant masinaka tsy zakako azonao igny amizay mahatonga za magnano séduction maximum karakôry andravako vadiny ty fotony izy sambotra mitokantrangonazy za solo problème raiky digny igny mahatonga za mivolagna nareo camarade wa za tsy tsara indesigny an-tragno fa mampedidoza surtout afaka indesinao an-tragno izy fa andrasa moment vadinao tsy eo azonao ndraindraiky misy lehilahy tsy mazaka viavy za koa mahita binonona an-tegna viavy igny fa manelin-dranonivy lehilahy ro bivovody an-tegna viavy igny fa manelin-dranonivy lehilahy ro tsaratsara vatagna an-tegna viavy fa manelin-dranonivy lehilahy ro zegny toujours misy excitation fo ndraindraiky somy tegna maventy tegna bisobisomy igny fa tiany lehilahy bibiorogno an-tegna fa tiany lehilahy bibikibo an-tegna fa tiany lehilahy zegny en fait anao koa fa mitaka camarade misy raha désiré na hely aminazy izy fa ty flaty vadin-tegna azonareo fa ty flaty camaradin-tegna baka anao amizay atsika vaiavy diko tsy sarotro atao satria atsika olo célibataire atsika solo na atsika manambady mbola mandrantoka surtout eky anao ataotsika hoe lehilahy anao célibataire lehilahy masaka io azonao igny fa problème raiky avy amizay anao wera fa toto isaka anao mahazo raha amy lehilahy anao migeste amy camaradinao hitanao ma chérie ito peratra diamant nividiny vadiko kotraka amin'ny tagnanao bonsoir zokinaka princesse Jeannette mankitry dinara tsara vintagna anao zegny par exemple mahazo peratra volamena par exemple anao jeudi nahazo peratra volamena amy lehilahy non anao mipolapôla amy camaradinao ma chérie za masy nividina ny lehilahy ty peratra volamena matiako nga lehilahy io peratra volamena io amy tagnanaka io amy tentanaka rojo volamena sofinanaka rojo kavigny volamena tsy maniry anao ma chérie maregny zany ety camaradinao fonany ety fa misy chauffe satria ino zegny le mampisôfy izy possible izy félicitations ma chérie félicitations ravaviko félicitations vorondolo tsy agnatin'ny fonazy zegny fa félicitations mody fetrambelatsifo azonao tozatsika amizay le conversation tozatsika amizay conversation mahazo rojo volamena anao mahazo peratra volamena anao mahazo nikaviny volamena marary fony namanao mila ho foaty azonao mangotsoko fony namanao izy mandeha mody an-tragno tely tomoagny izy sekiny zany sany lehilahy delira izy delira marigny izy an-tragnonazy fotony marary tsisy otro zay zany fonazy mandiniky hoe magnino za avoara karaha ty nefa le nakamaradiko mahazo raha karaha zegny tsy zaka namagna zegny azonareo fa telo faharoa magnaraka zegny igny edy baka eo fadio manambanimban'olo azonao matetiky igny zegny mahatonga le olo raiky raza tsy mankaty eo anao kony masire jusqu'à zao tsy mety tafity zay efa manambady anao mbola tsy manambady adrako tragnonao mbola karaha ty fo ela javatdevanao vola adrako ty anao drako tsisy chance amy fiainagna igny koa ny batera sakinaka igny koa ny ndesy telefoninaka anao rafa piasanaka anao io matetiky zegny le koragna rabirabesy karaha regny zegny miteraka ratram-po amy camarade za maro mahita raha zegny raha tsy azonao lonogno
fa matetika antegna zegny kotsisy ataon'olo karaha piasa mandeha miboaka discothèque anao mpitazogno saky rabrabesegna anao devant-n'olo anao antsovigna atao raha mampitokiky fo hoe anao mpagnano raha mampitokiky ro migatoaka anao beka anao mamo magnano raha mampimoezahe kakakaka moeha aminjay olo zegny laza karazan-draha rabaissement fo fiainana isan'andro rabrabesenao olo isan'andro ajotsotsonao vintagna anazy karakory mataony tsy tafamoriky anao isan'andro anao magnano anao rôle isan'andro anao magnano anao misy vola isan'andro anao mirabrabesolo igny tsy tian'olo kamarady tsy tokony ataonao vavavavanao gestanao phrasenao avy eo raha hitako farany halan'olo ambony tany ty olo tafita anao kofa mitetре par exemple hoe zaho tafita za fa navita tragno za fa managna volamena za fa managna zanaka za fa ampiry mandeha andafy igny raha tsy tian'olo olo maregny zegny te amoriky antegna fo te amony anao le plus vite possible anao merci zokinaka princesse Jeannette zok tiako iksa fa io zokinaka numéro naka 032 78 679 38 matiako drako zegny zaka tegna lany vola za tanarô lany nipeka amin'ny fotaka nisy raha namboarako na 2020 zay nahito hito vola aw ino aminjay kofa magnano karaha anao ny ampitazomigny saky rabrabesegna anao devant n'olo titihigna anao atao teny marary anao atao mafy fe karaha hita azonao ohatra mangala sary karaha igny tan telefone ety firy sary za mitivitry sary mbo ty firy za mashery reraka za reraka mpanambola igny azonao de izy aminjay kofa magnano karaha io fo io zegny matonga olo aveo tafamoriky tafa marary fona azy fôtony anao isan'andro amirabrabese isan'andro anao manity izy isan'andro anao mampinante izy isan'andro anao ataotsika hoe magnano teny marary aminany tsy zakany azonao tafamoriky tsy fidina zegny matonga za koa misy namagna za tsy mamirabrabese olo atanao ohatra antegna zay mandeha restaurant anao ma tsisy vola za tsisy vola ary anao kofa tsisy vola mikomandia menu farany mora akato anao fa za tsy nahifanefanao isaka mandeha restaurant io anao mio mitary magnantso kamaradinao hoe andaoko masary za mbo andesa amy restaurant tsika angala sary tonga io kamaradinao za masary tsisy vola mizava menu farany mora ino raha ato ty misy sao araky ny 3 arivo ty ataovany 3 arivo ty ninao aza atao ndraiky anao mikamkomande ataovy 50 itony 3 arivo ty mashery anao amizay micommande misy sao ary ny 125 000 FMG 10 arivo sy 3 alina ninao fo bonjour zokinaka berzik tsy matinao zokinaka tiako miza karaha ty menu miza karaha ty menu zagna ninao egny niny araiky igny ataotsika hoe niny 25 000 menu araiky niny 30 000 ariary araiky ny 25 000 FMG araiky ny 30 000 ariary ny 150 000 menu ny hanigny fo avy amizay boka anao za masara ozanao mba commande boisson za fa koy boisson farany mora za micommande raha lafo baka anao mbaka masary mba ataova ty naka araiky le cocktail grenadine mifangaro ty lafo loatra ataovy ty ny 3 arivo ty raha jiaby ny 5 000 ny 3 arivo nefa anao nitongolo anao mivolagna meninao lafo ataotsika hoe 30 000 ariary 40 000 ariary 50 000 ariary otry raha namon'olo hoe nivolagna menu ataotsika hoe ty ataony 10 000 ariary ty boisson naka karaha ilany doaby tetry loatra maro raha hita amy fiainagna amy donia ty tompo azonao anao miky tahomagna aloha andeha boaka atsika andeha amy restaurant za magnefa raha jiaby mashery tonga ry anao micommande raha atao farany mara micommande lafilafo anao igny fa ohatra nagnasara raha zagny ke mila mitandrigna atsika amy kamarady azonao zegny
de mangan karazeng amzan le fienga zingano zengi inga amze matonga le olta famor avio timila ano timila mangin zani timila am fienga zingano timila mi pora ram na mano mema no zetima Madagascar ande andaf ano timvula nemol proche beno ano timvul nga zingwe zande andaf fortune mangino problema gas zengi isko fa Rael fa matafita no fa marar fondo a problem tika gasi olhe tika tukunies ka zengi ma italira trazu na matika wembo kara kor kwa tok ma utuga place nas ti zamba wis ni tika de contraire all zengi isko fa to tika we miss moyen ma ita we kara kor na zawanta fitang atika chimcha kar ka we kara kor na tafita izo kara kor kwa éliminer nga ici en bon tanti le plus vite possible. As no, karakor ye milengi le viavti na ye milengi le lati le plus vite possible. All things chimaza karama, chimaza kamaramanzat, chimaza karamanu. As no, zela problema atika mbuntan. Zema tongano kanoko fa misko kamaradi. Isko fa na anaroko fa niadi. I don't think I no camarada no tenga mankatia no and dessa is amamua ngatin barais vi dena toka kajorekis kazorek kajorua kazotelo boka yomja mude divu is mude divin is mga posa kara jaba ngatin fonan is ko fanamu matet kzen ol mamu mi volant la vérité en fait. Du coup, il se fait un bora quand il sera chimanzar dans ol chitiako hala kuratono mga sasano de mga upano ra imaji fangatin fonane fatsiranyani karazenga ezano kamarad vurndulu de kamarad not chimanzari no ano mande amnazi anga no mi suktwiz ama muno kazotel kazore kazodimis amgano tuaka THB Queens Gold to Bostra Pom m'appelle Miklesin Tarn. Ano vio ye us mosa rek ratstanten. Titia konomiar kan zengwe. As no. Inga is un camarade vurndul. Fanoko e camarade. Zat solo te kalkono. Ano tiak ma chérie. Zawul solo te kalkono. Royu tsmarien. Royu faux. Fati vrai. Fanoko to tskawen sa karkad tamjo amba o kamashera o ito am résolu ito no etenga namnga zen kuna tom fien katikara zenga to itesteng amitié o etenga manzar sa tsmanzar baka yo fadiano mtsenga tatra projet no na camarade no amankina fu zale problem tska gas mi tante tra karati fa anon fa tiam fa ram kraini Isko chim kaka tuaka katoma ancora masra. Etsie kuma cherie. Fazefu, matet kzengi olko fa mamu. Matet kizma mosa la vérité nazi. Mbwana no chitia kumer kamfidi. Mi bura kab. Bonsoir tous, bonsoir. Bonsoir. Matet kzengi mi burka problem jab, mi burka secret, mi burka rajab. Zama Charles iti zengi niskado na mezanolu za. Iti kado ti zeng tamni kutu mila. Zab kanisan viav taravat, kantarovat kanaka sexy beyu. Forma jab blendi. Wanaro zengi iti ngambwacha sari we sarnaro. Afka mandefa NP amni kutu mila. Mas no, iti zan sar ti zengi sari vita tamnaz to vatkana ka sexy beyo ti 125 000 FMG mga botra sartina dimerivu surwala ariar fa istile ran zaman dem boaka bola tok publicité ste yu sarnaka kukumila cha kukumila kara zenga ngara nazio bola lefo kom ni commentaire ko page naz wan lewolu mantani saryu sarnaka viavtsara Viavtran gaskara it vatna sora zamba misi forma zamba manga rajab na nangako maznaro viavtsara ke wanaro zengi tenga bota sarkarati tungava MP amni kutumbila we dimiarivu surwal lariare no difama vita sar tsara atonom pa kanzara no
Antena le kara mavozo so tena sanatena ba ripy ty sarantena. Ambela ko kara nande lavitro ko minna ka ha. Lasa bilis senako. Ajouter comme groupe non nala na rombola ici vunu correct na ro yom na ro en fat groupe matio. Aha kala la sa besa na ka. Zeng zan zuwe kova mandemi buaka twaka fat jan manu kunyane kova mikaka twaka azam ke ka fonte ato van tuntun kova nandemi buaka karati aria kova ni pode tang aria ver avev tan nga toujours Atao ambun vera en fait. No vera da bel nga futan nga tout le temps da bel nga vera. Roita no itsie no. Ro tsie no ni ol makatia wa no tsie no ni ol malenga no tsie no. Coucou Nathalie Guerrero, ma chérie, ma belle adorée Nathalie, ma soeur. It's another da bel en vera vous. Tous les jours, quand on fait un boc à ben en vera, avion azam tra projet am nolo. Quand on misra ton non, na camarade non, merami no, anda sera famille 5 nga vita mi 8 étages, 5 étages, chan no, zevo nom tsakarkazing. Mante andafe no, quand on andafe no, zevo mano wana roma Madagascar bonjour. An roma Madagascar bonsoir. Fa no kon vol ngam camarade no zande ndaf zambo ndaf. Fa ave dvara te kuta hamtenga. No tenga lan fanga. En fien nga zengi aleo ra ato secret. Plutôt que en ra abura burkano, ma tête que ma moun projet zing. Ano ko mga bora bolka secret no partout. Si met ja kwe misra afka tarenom namaga misra sias tarenom nolum. Mar bela zat na royu. Mar fien nga nakana ndalova ku. Ma tête que zen camarade ku ndrek le ol tiako reng ol mamit kazambun tanti. Aznaro, aro tare kuraha. Tamzan bola pianta. Mis lelati zeng. Lelati mis lela futs malandi futs zeis malandi. In raton lelati zeng. Esa nanda is mandalom nefu. Is mandalom ne. Ndenda kis chum kong dat tam chof twangatin chang beka we ko itan chisola ko misenkalaran ra. Mis momo za techab. Tak tais mi chof sans prévenir avec ta fata. Ano tam nazis komi tantang. Ba maeza mkong za tam naz fa. Za tam naz ne dek so chim sik za tizo tiam bung ze antang. Ano za tak tam mi chof twa atu la samazar tsimetian naka. As no. Ye tam zera na ton lelati. Andro arek telefone na kani charge. Telefone na katamzani mbola dokomo areki de arek telefone na tekno. As no. Telefone na karwe tekno areki dokomo arek. Zap ka fama tet katamza telefone na ka farwefu. Rech zambola tsman nga iPhone. Telefone na ka farwa. De in tamzana ton telefone na tini charge. Telefone ini sarja zamant mansanga zeng rido ndaki rido fonga zeng elangelinga changu we avion ze zantang lera ni direta ngatin trang tot chaskunu fa telefone na kafana chuaka ze atotska we asa 5 minutes nilantangatin no 2 minutes na 3 minutes nilantantang za uzava ku telefone na kuchitu Zamze ko vana telefone na kachiteu. Ni etskets karati sarjera ni etskets karati sarjera. Ni etskets karati sarjera. No ta din sarjera. Outra par exemple sarjera na kajoti, mi sarja karati zen. Mi etskets karati sa tambula vni tsanga telefone as no. Isko va mi etskets karayu. La sa zain bokatyo sa ni bokatanchang, ha? Ralo swaya waza sarjera telefone na ka aznaro de izam jeko fanangan karati lasa zeng zananta ni dub kufona ka
Zazing direct fa direct easy tagnatin lohana ka. Wele la io za tagnatin tetra kana kaltra telefona. Io satria matetika izy mitsovitsovitra agnatin tragnonay sans prévenir. Zam zay nisy olo nipetraka anarikitry tragnonay zay. Mamanery bis mamani tsako mamani zovy mo zay va buta job zay makoakoa volo. Mamani tsako zinta karaha gotrana zay ngarany. Ai mamani zinta o za taminazy. Anao za taminazy tsy nahita olona andeha nitsofitra tagnatin'ny tragnonay ty teo tagnatin'ny tragno chambre-naka teto. Zaho za tafandry telefonaka lasa. Nisy lehilahy malanto izy feko volo makoa zay izy hitako nitsofitra to. Bon za joty eza tragnondreo. Nantaniako tragnondreo izy ko hitanareo agny amin'ny FJKM mijotso ambany amin'ny lalagna an-tentaomby akagny agny tragno lehilahy reo. Za amizay koa fa andalagna zay fa antentalagna karaha ty zahako telefona tekno i ampela tanagnanany. Izy ko fa ampela tanagnanany igny anao za taminazy ino za taminazy nangalao telefonako ty. Uzy taminaka fa telefone antony nangalako telefone nanao ty uzy taminaka c'est quand amindrako application. Anao za taminazy andeha mindra application amin'ny telefone naka ke anao ndraiky za taminazy mitonga telefone naka nitsonao nandeha taminao nangino zaho za tsy nifoazinao. Aminaka anao tsy andeha mindra application fa anao nandeha nangalatra. Ary nataonao aiza za taminazy telefone dokomoko. Satria telefone na tekno ita ampela tagnanany zegny tsy nasitriny. Izay ko nasitriny mety tsy tratrako izy. Fa le telefone ampela tagnanazy. Tratagna ombiko ne. Tanga hoe tratra. Telefone na tagnanao karaha ty izy mitonga telefone io face à face zay tsy nampoiziny zay hitany. Izay ko nahita zay lavidavitra reny isitriky. Azonareo. Fa izy tsy nampoiziny fa vianay tratra izy. Izy ko fa tratra igny tamin'izay telefoneko mama zay ty ambodiny FJKM mitonga vaty. Tonga mama nay ndraiky papakelinay tonga teo. Aboao zay telefone dokomo nalenao araiky. Zaho tsy nangalatra dokomo zany izy. Fa araiky ty fona alaiko. No aboao izy mamako. Aboa matono nangala araiky ty dikalana nangala roa. Aboa dokomo. Izy anao joty izy manindesiny amin'ny gendarme. Ko fa na regny gendarme izy tsy ry datay. Le la fouet kely ty mbarako nareo mira cheval milefa. Ohatra nasagna elise tagnatin'ny vitina tao nitanagna tsy tratra. Azonao. Izy amizay koa fa nagnano karaha ty lehilahy io de nandeha tamin'ny la famille nazy tagny zay de tonga tagny zay nagnano arrangement. De zay koa fa nahazo arrangement nisy loandreo telefone Alcatel zay telefone dokomoko tamizay fotoagna zay. Ze nefa kamarady namagna olo ampidiriny tegna an-tragno ampinany tegna manta sy masaka igny valisoa nataony taminaka nandeha nangalatra telefone naka. Mbola tratra fozagnahary tsy tiany ratsy. Azonareo. Navy koa za koa fa avy natratra karaha io kamarady naka koa l'école raiky aminay. Isanandra lehilahy ka école raiky aminay ty mbarako anareo za koa fa mahazoazo vola hely ro indesiko amin'ny restaurant ampinaniko pizza vidianako boisson ndraindraiky ro za tsisy goûter za magnome 3,000 za magnome 5,000 fitiavanamagna. Azonareo antegna mavita miede olo hoe igny vidianareo ty 5,000 igny vidianareo zegny hoe igny 3,000 igny vidianareo zegny hoe ita amizay. Un jour matetika karaha zany tatarako eto satria olo metety vandiko za ty tsy mavandy za mampily volaniko za tsy mavandy. Matoa raha mbola tadidiko jusqu'à aujourd'hui tamy tatara izy raha nandalovako tamin'ny fiainagna naka. Fa tsy raha andi foroporoniko andeha tatarako vue eto fa le raha niaignako. Ino raha ataony kamaradiko ty izy zegny andrahaligny nandeha tagnatin'ny tragnonay tao arivariva rava l'école zay. De zay koa fa rava l'école igny tamin'izay tragno naka zegny mifody gadana lakle naka tokana. Lakle naka tsy aroa fa araiky. Ita amizay raha se passe non aroa lakle naka. Za mamody tragno amin'ny gadana. Za amizay koa fa nagnano karaha ty lakle ty nambelako tamin'ny satria avy nanokatra varavarana tegna miditra amin'ny chambre antegna nambelana tegna ambony la table teo. Navy tamin'izay drako za nandeha nody. Non nandeha natsovin'ny mamako nally avy aty anao. Loza nandeha tambadika tagna nandeha nikoragna tamamanay. Satria za nisy rano mamako zay.
Zany pode avy tôdrako zavako lakle aroa lakle tio lakle araiky tavela. Za eto falany fagnahy we inona tonga le lakle aroa lasa nivadiky tokagna. Za zegny karaha ohatra hoe lasa saigninaka hoe very mo lakle naka sa ino ny antony. Ny korotagna zegny boetriko. Ino tamizay raha se passe. Maraigny zay igny nandeha l'école za 2 heures zay tadidiko tamizany zay nagnano philosophie arivariva igny navy izy avy tato nitsofotry agnatin'ny tragnonaka 14 heures. Ino mafy taminazy dianao aty. Zaho izy taminaka nandeha izaho izy nandeha kalanao andeha l'école. Bon, za eto fa gaga fotony lehilahy zegny tsisy lehilahy mahavita diaraky aminaka mandeha l'école. Lehilahy megnitra ataon'olo sipako ino diaraky amin'ny sarim-bavy mavozo zegny lehilahy ataon'olo karaha zegny. Za eto fa lany fagnazy antegna accompagnement za andeha l'école. Zinarô, za fa gaga.